la mia la mia la mia la mia la mia la mia cameraman balama ci siamo andiamo andiamo vado io? dai ok? ok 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 Grazie per la visione Grazie per la visione E' bellissimo E' bello, bello Si va da tedeschi Tedeschi hanno pulito l'acciaio E' bella E' VTB Bella Volt Bravo Filippo Atenzione vai un po' più avanti Anch'io ho beccato il pezzo di legno Sono piantato Il pedale Ho beccato la botta Cazzo bene Era un po' dove si è in frega Adanti eh Io lo so E poi Passate avanti Grazie per la visione Mola Mola E' da Bruno E' da Bruno E' da Bruno E' da Bruno E' da Bruno